Penasaran gua. Di dunia apa ini ya? Gua tetep paling ganteng gua. Orang bertahu gue paling ganteng. Sorry, kan tuh bocah main-main gitu. Punya apa juga. Tapi gue paling ganteng. Mau perkasa juga. Tapi rasanya gue kayaknya ora yakin gue mah. Ada yang ngembarin gue. Tapi gue bisa ada dua. Gue di dunia apaan ini? Orang-orang yakin dah. Tapi gue penasaran. Tapi kalau dikata kembar, lebih gagahan dia. Tapi gue orang mau gue dikata kembar mah. Tetep gue yang paling ganteng. Makhluk dari mana itu ya? Tuh bener dah. Gue sampai ada yang ngembarin gue. Aduh. Horor gue, bener-bener gue mah. Ora, gue mah ora yakin pisan gue. Ada yang ngembarin gue. Gue harus tunjuk pisan gue. Orang gue tunjuk pisan. Astagfirullahaladzim. Untuk malah gue pecah. Bangun, makan nasi bareng janda. Ini mah repot urusannya nih. Ya ampun, ngapain di sini lagi? Lah, ngapa lu? Emang tempat gua sih. Gua mau putra daerah, dari dulu gua main di sini. Nah, lu pada ngapain di sini? Lagi. Apa lagi nih? Ya, halo Neng. Oh, bikin dua karung. Bikin telepon di sini habis. Itu tuh yang di atas genteng tuh yang lagi dijemur. Karung-karung. Tuh kayaknya. Dua karung lagi. Put kali itu. Habis ini lagi. Karung. Iya. Oh, ya, ntar lagi pulang. Gua pulang. Lu kalau mau ngobrol ngobrol aja sama Punan. Lu pulang sono. Pada kepala pecah ntar. Udah ada bae lu. Beres orang. Ini gimana, Pel? Kagak mati-mati ini dia, susah banget ini. Sama orang mau kita gempur nih, tapi kagak bisa pakai senjata nih. Ya udah senjata kita buang, kita ajar dia. Yuk, sekarang. Yaudah yuk. Ayo. Bangsat. Sakit banget ini. Aduh. I win. Oh, mampus lo orang. Mampus lo. Ah, keren banget lu, Pel. Mantap ora. Gua mau setengah budek lagi lawan dia, lu nggak sekali gebuk doang langsung modar. Inisiatif lu, Pel. Bantai kalian. Matiin langsung ah. Bangsat. Mampus lu, Tang. Tang, Tang, mampusin, Tang. Pel, ambil kayu, Pel. Kayu. Batu. A few moments later. Don't go anywhere. I'll be back. Hah? Mana ini? Lah, kok hilang, Cang? Head, buset, dia hilang. Aduh. Kemana, Bel? Berubah, Bel. Buset, berubah lagi, Bel, dia. Mana nih? Mau ngapain lu dia? Kayaknya kita mau ditembak. Bukan tembakan. Iya, berubah, Bel. Ayo lari. Bel, mending kita minta bantuan aja dah. Iya, telepon itu temen lu itu nih. Si Buluk ya, Iya, mau telepon ya. Iya, telepon. Oh, si Buluk bapak juga nih. Buset, bisa hancur kita mau keluar nih kalau begini. Ini kesana dulu yuk. Telepon ke telepon Buluk. Cari anak dikit. Wah, ini nih gembongnya nih, kayak guru rayap. Bisa ngilang dia. Ini orang itu. Lucu. Oh, you baby, baby, you. Oh yeah. Segitu kemampuan lo, bangsat lo. Cil, buat gua mah. Lu rasain nih bangsat. Bel, kita minta bantuan aja, Bel lah. Kita telepon si Buluk aja ya. Telepon si Buluk. Coba ikut ini. Mudah-mudahan orang suruh buat. Bunyi. Wah, kacang. Biasanya kalau dia ngasih job gede nih. Ntar dulu. Tunggu dulu apa kata dia nih. Halo. Ya bos. Tumben ini nelpon saya. Lu, tolongin gua. Lu kemari ya. Perang, perang. Bener. Orang salah situ berarti. Job gede, perang. Perang, oke, siap. Kalau perang mah saya setuju banget. Emang udah lama banget nih pistol saya nih buat makan orang. Wow. Sombong amat lu. Iya, pokoknya itu mah kehebatan udah. Iya. Ah, tapi tungguin bentar ya. Gua mau berak dulu bentaran. Ya, ilah pakai berak lagi. Udah gak usah berak, berak kesini bentar. Suruh buruan ya. Buruan dong mari ya. Jadi pokoknya kemari buruan ya. Gua tungguin nih. Tungguin bentar gua berak aja. Oke. Yaudah, oke sip. Jelas ku kan kembali untuk membela kebenaran. Guys, rondeng. Lu berhenti nggak ngedarin narkoba? Tidak semudah itu, kawan. Ya ampun, menir. Lu berhenti nggak? No. You are crazy, you know? I freaking heavy. Clutch. When you beat orang me, berita. you baby. Yeah. Ngomong apaan sih nih, sisa serondeng? Bahasa lu gua gak ngerti. Pokoknya gua minta daripada gua sedot embun-embunan lo, berhenti lo ngedarin narkoba di sini. Gua kepret angus lo. I hate you, baby. Lah, kemana larinya tuh sisa serondeng? Buset, cepetan lari betul bocah. Waduh, Mana Cang? Lama amat si Buluk. Tahu nih bang Cang. No dia no. Mana? Oh no. No. Kagak tahu gua kali ini bocah. Sniper. Cai bocah palanya ada tuh. Rusak generasi muda harus dimusnahkan. Aduh. Si Buluk goblok amat sih. Aduh, baru gue mau nembak udah duluan gue yang kena. Aduh. Ah, bocah goblok amat sih, belum apa-apa udah ketembak bae. Minta bantuin malah ngerepotin ini mah. Ah, elah tolol banget. Aduh, apes amat gue ya. Stres Buluk. Bagaimana nih? Ayo tungguin dah. Cang, Pel, tulungin ini Pel. Aduh. Aduh. Sini deh. Tulungin gua, Bang. Repotin doang. Ya. Cang, Hei. Pel, tolongin gua apa ini bawa gua kemana kek? Ini Pel, pakai inian apa daun ubi muda tuh, daun singkong dikunyah-kunyah, pepelin sini popol ini. Lu yang orang-orang baik, gua pada beling. Ya, ayo bang gimana? Gua juga Gimana bingung. ini solusinya? Ini begini aja nih. Gimana bawa ke rumahnya gua? Kita sembur nih rumahnya gua nih. Aduh, Gimana? Ya, emang gua bisulan, sembur. Orang apa-apa daripada kagak ada pertolongan pertama. Dokter ke, Gimana puskesmas ke, puskesmas. Mana ke? Puskesmas tutup, Buluk minggu ini. Terus bagaimana nih? Ini bawa kemana ini? Tidak ke rumahnya aja, dia gak ada apa-apa, yang penting ada Ayo ke rumahnya tindakan. gua kita sembur. Yaudah, orang dulu buat pertolongan pertama. Gitu aja sih ngacak. Ini baru permulaan. Tunggu.